Yeah, good morning. Mwanzi kubanje konse kumene muli. Amene tili ndi maudindo, dzimaudindo taphatikiza nthawi zina zake tamachitani koni check zinthu. Olo zing'ono tamachitani koni check. Chifukwa udindo wanuwo umenera kuti uthandize ang'ono anthu abasi. Nde inu mukapanga check zing'ono zimene mukuziona kuti zing'onozo mumakhala kuti mwathandizaso anthu abasi aja amene amakwanisa kukuyika niyo pampando. Simple thing apatifata kwenye zinthu za simple madzi eniwa tindi chair board chair wa water board kulilongwe. At least kuenda kuona mbaza polika muje ma kiosk aja utaboda sakutsigwa mnthawi ake. Zinthu zimene zinatapanga ndi check bwino. Ngati pali zinthu zingapo zimene especially ngati zinthu zaboma anthu amazitenga kuti basi nzopanda ntchito mapanga misuse. Tengolekeza ndalama zimene anthu amatola m'misika amapanga check ndani zimene zipanga check audit zinthu zaboma anthu sitima akuluakulu chikuchitika ndi chani kuyendera ndithu Dr. David Mbewe tilali tizigwira chonchi ntchito kumalawi kuno ndithu tikukhulupirira kuti zambiri zitha kusinthika kusinthika apa afika pamalo pamene ndithu pakutaya madzi madzi onse amene taona munsewu muja akuchokera malo ake aliwo kodi ameneyo kufuna ndithu kukonza malo ena aliwonse akana kuti board chair sikumankusonza kuti munthu kukhala ku nyumba koma ndithu uzitha kuona kuti chikuchitika ndi chani nankha anthu akukumana ndi zinthu za mtundu wanji. Zinthu ngati zimenezo ndi zomwe zimatani kodi zimafunika osati kungosankhidwa kumakhala m'maofesi kumangozungulira. Dr. David Mbewe akuonesesa ndithu pa udindo omwe anawasankha kukhala board chair pena paliponse afikepo. Apo ndithu Dr. David Mbewe kuyesa kulongosola nkumaona kuti pakhala mwa mtundu wanji kumaona ndithu ndi pamenepopo chomwe chingathe kuchitika ndi chani kugwira ntchito. Tikunena pano ndithu kanakale past 6 apa kuzakonza koma still more zikuonekabe kuti madzi sakutheka akutayabe. Tiyeni angati Amalawi tiyesese kumasalira ntchito zaboma chifukwa kuti madzi mmene akutayikira apa ndi madzi ankhani. Tayenda ndithu ifeyo mtunda almost 1 kilometer womwe madzi amenewo akufika. Sosi yaje ndi imeneyi ya pipe iyi. Ngakhale magalimoto amene ndithu akuyenda movutika kuyenda pa madzi mavuto onena kuti titha kutani kodi titha kumakonza in good time kuti mwina mwaje tizithaso kupulumusa ndalama zina zaboma zomwe zimangotayika mopanda chochitika chinthu china chilichonse. Ndi zinthu ngati zimenezo ndi zomwe ndithu pa ulamulirowu zomwe ndithu akuyesesa Professor Arthur Peter Mutharika kuti bodi iliyonse yomwe ayisankha aonese chidwi pa ntchito yomwe iwo atani kodi atumidwa pa ntchito yomwe iwo atumidwa ndithu kuti izigwiridwa azionesesa ndithu kuti china chilichonse m'dziko muno chikuyenda bwino. Nkhani ngati zimenezi ndi zomwe zimatani kodi zikuyenera kuti zizichitika m'dziko lathu lino. Apo kuzayimbira ndithu water board kuwapasa ripoti kuti kuti madzi ndithu anaperekedwa ripoti dzana pakana pano sakukonzedwa. Tikuona ndithu ntchito ije kupitirira koma zikuoneka kuti zikutheka
zikutheka ndithu madzi aja kuoneka kuti akusiya mmene tinapezera akutayika si mmenenso akutayira panopa, zomwe zikusonyeza kunena kuti ngakhalenso ifeyo pa nthawi yomwe tikupereka ripoti ku water board tili nakonso kuthekera ngati ifeyo andino amalawi kumathanso kupanga zinthu tokha. Tikuyembekeza kuti amene otithandizawo azatithandize. Ndizotheka ndithu chifukwa tikuona apa sanabwere ndi chipangizo china chilichonse chokhudzana ndi water board, koma potenkhala ndi passion yonena kuti iya maziwa apa kutayika kwambiri ndikufuna kuti vuto ilili lisiye. Sanangoona kuti ndayimbira ku water board kokha, koma aona kuti pofika ata water board kufika pamalo pano tikhala kuti taluza madzi ochuluka kwambiri. Koma ayesesa ndithu kupeza majumbo ndikuyesa ndikumanga kupangapo fiksi zomwe zikuoneka kuti akutayika inde, koma mosiyana ndi mmene ifeyo tatani kuti tinawapezera. Monga ndinena mobwereza kuti ichi ndi chizindikironso chonena kuti ifeyo ngati mbadwa ngati amalawi aino ake a dzikoli pamene tikupereka ripoti kuti a water board azatikonzere, tinakonso kuthekerako kuti malo amene akutaya madzi titha kupeza china chake ndithu ndikukonzapo kuti madzi amene wawa asamachite kutuluka mwamphamvu pamene tikudikirira ndithu a water board kuti azatani kodi azatikonzere. Ndi mmene tikuyenera ndithu ndi udindo wa mu Malawi ina aliyense kuonesesa kuti izizi zikumachitika. Fwa chisanzo ndi zomwe zatani kodi chachitikachi. Chisanzo ndi chomwe chachitikachi. Afikapo Dr. David Mbewe kupanga fix ngakhale alibe chida china chiliyonse cha water board, koma madzi akwanisa ndithu kuwachepesa mphamvu. Apo ndithu ali ndi anyamata amene akufotokoza kuti ayi komatu ngakhale madzi akutayika mavuto kwambiri ndi mmene taona ni mapaipi awawa amene akuonekera. Mapaipi ali pa mtunda, mapaipi oti kungomenya galimoto mwazizizi ndithu mapaipi amene wawa atani kodi aphwanyika. Ndi tayesesani ndithu pamene monga ngati niyo board chair amene ndithu muli wapampando wa water board kuti mavutonso ngati limene tilionekera mapaipili tithe taona ndithu anthu akufotokoza zimene zizi pompano. Mapaipi ndi imene ndithu kwa amene akuliona Dr. David Mbewe kuti lili pa mtunda. Ndoti it is easy kunena kuti galimoto pamene ikuponda amenepo itha kupulisa. Ndipo konza vuto limene ndoti pakuyenera payang'anidwe ma areas ngati aliwo kodi amene kuti mapaipi wa amene ali mphepete mwa msewu asamaonekere pa mtunda, azikhala ndithu pansi. Chifukwa chokuti mavuto ngati amene wawa atha kumachitika ndiye tizipezeka kuti ngati vuto limene likupezeka malo amodzi nanga titazungulira Lilongwe yonse ni malo angati amene atayika madzi ngati amene ali pano. Nanga ngati boma lomwe likuvutika kupopa madzi kugwirisira ntchito misonkho ya Amalawi pakapezeke malo ngati amene wakuzungulira mu Lilongwe muno ochuluka, tipezeka kuti tataya madzi ochuluka kwambiri. Tipezeka ndithu tataya madzi ochuluka kwambiri. Misonkhoso ya Malawi yaonongeka, ndalama sizinagwire moyenerera. Zinthu ngati zimenezo tikuyenera ndithu kumaziunikira ndi kumazikonza. Pamene chithunzi chimene tikuchiona Dr. David Mbewe kulankhula ndithu ndi afoti amene amakonza za madzi, akuwafotokozera kuti pamenepo atacheza ndi anthu auza kuti madzi amenewa anayambira dzana kutayika. Ndiye chithunzimo tikuona Dr. David Mbewe akuimbira ku water board komweko kuwafotokozera kuti akodi zikukhala bwanji madzi anayamba dzana kutayika apa mpaka anafikira tsiku la lero sapa kukonzedwa. Ndi mmene mukuonera ndithu chithunzimo Dr. David Mbewe kuimba kuchaya lamya ku water board komweko, monga iwo waso amene ali board chair wa Lilongwe water board, wamkulu wa Lilongwe water board, waimbira kuti zikukhala bwanji. Tisiri kufuna zinthu ngati zimenezi kuti zitani kuti zizichitika. Apo ndithu kuzayesayesa wokha kunena kuti alongosole poona ndithu tanena kale poyambirira kuti madzi amene watayenda nawo ndithu mtunda almost 1 km komwe kwafika madzi amenewa 1 km msewu wonse madzi kutaya kwambiri. Zomwe tikunena mobwereza
tiyeni ndithu amene talembedwa ntchito za boma tizikwanisa cholinga chomwe boma likutani kodi likufuna. Tisamapange mwachizolowezi maofesiwa kuzolowera kuti mwina mwake timapanga izi apaso titha kupanga izi. Ndithu tiyeni tizigwira ntchitoyo kuti timaononga misonkho ya Malawi. Izi ndi zitsanzo zina ngati akuonesa board chair amene ali wamkulu wapampando kumapezeka kuti by 6 o'clock pamene akukayendera makiyosiki kunena kuti makiyosiki amasegula 6 o'clock akukakumananso ndi vuto lina lomwe lili lakutaya kwa madzi. Pofufuza nkumamva kuti 3 days madzi asanakonzedwe, koma anthu akupereka ripoti kuti ayi madzitu akutuluka pa nsewu akutaya nsewu wonse madzi, kumapezeka kuti sanatani kuti anthu sanakonze. Tikuyenera kukhala serious ngati ifeyo Amalawi kuti timagwirisira ntchito misonkho ya Amalawi. Tikuyenera kukhala serious kuti anthu amene ndithu timawatumikirawo azitha kumva kunena kuti ayi tikutumikiridwa moyenerera. Pali kutumikiridwa koyenerera, osati ndithu kumangozungulira boma lake ndi si ili monga takhala tikunena mobwereza. Boma ili likuoneka kuti lili serious. Mdindo amene asankhidwa akukhala serious, akupezekapo pa ground. Kupezeka pa ground kuonesa kuti china chilichonse chili bwino. Kuonesesa ndithu kukwaniritsa mafuno a Professor Arthur Peter Mutharika pa ntchito zomwe Professor Arthur Peter Mutharika anapanga appoint, kuonesa kuti zikugwiridwa ndithu. Izizi ndi zina mwachisanzo. Tikuona ndithu kuyesayesa kuti madzi amene wawa aime kuti asatayikebe. Ndi ntchito yomwe ikugwiridwa apapa. Wala sapa ntchito idakapitirira akuyesesa ndithu kukwirira paipi yomwe imaonekera yomwe inali pa mtunda. Ukuso ndithu anyamata tikuona ti madzaja akusiyira adu ndithu. Chithunzimo Dr. David Mbewe nyamula shovelo ndithu kuyesesa kuti china chilichonse chibwezeresedwe mchimake. Khani zosangalatsa kwambiri. Zina tizikhalapo tizitengapo mbali ngati ifeyo amdindo tithaso kumapanga fix tokha timavuto timamayina problem ngati zimene tikuona tipena pache paipi yathu iyi patunda uzazindikira unena kuti apapatu paipi ili muitabwera galimoto itha kuphulisa ndiyo kuti tingasafalenso ndife amene tili around kadera kameneka. Kunyamula khasu ndikumakwirira mapaipi ngati amene wawa chithaso kukhala chinthu chabwino kwambiri. Monga ngati ifeso adindo ajayandi kodi a dziko lino ndithu. Mau satu
Kami hujan nambah tinggal. Ya, bisa. Dari lain. Pak, anak berapa yang ada dua anak hujan buat coba ini? Anak hujan berapa? Ada anak baca naik, Pak? Iya, iya, tahu. Tanggamu nggak ada tahu. So do anak hujan berapa coba ini? Kamu ni dah bayar ni? Oh. So iya sempat sebenarnya aku di dalamnya cuma. Apa nak baca? Nama awak bahasa saksi ya? Ya, good. Ayo baca. Asma tu berapa? Ada. Aku. Kasi ndaura bodi. Ada. Adi ndaura bodi. Kasi ni masih. Kasi dah kasi no order man. Ah, dah tu dah tu. Kita jam. Kita dari jam beli. Kamu ni saya wah, ana bado bayani. Zarenga Chithunzi ndi Dr. David Mbewe. Yatsoena kunyalira nditu pa ntchito yabwino yomwe akugwira kuzungulira kunena kuti china pena paliponse pakurani kuti pakuchitika bwinobwino. Kusangalala nawo Dr. David Mbewe pa ntchito yomwe ndithu akurani kuti akugwira. Tega zithunzi kuso ntchito ikutani ikugwirika. Kuso ntchito yomwe ikutani kodi ikugwirika ndithu. Ya zonyadilisa kwambiri. Tizinyadilira adindo wathu amene akutani kodi amakhala akutigwirira ntchito zikuchitika ukusoka ntchito kwakuchitika ndithu akugawana ti nkhani tiwiri titatu ndithu ya malo enanso ndi amenewa. Dr. David Mbewe amene afika a board chair ali Lilongwe Water Board. Nthawi apapa tikuiona ndi 6:29 pamayenera kuti pasegulidwe 6 o'clock koma palibe china chilichonse chomwe chikuchitika. Malowa ndi amenewa chachiziwikire kunena kuti nthawi timekeeping ndi yomwe ikuvuta pa Malawi pano pamagwiridwe a ntchito za boma. This is apandulina pano ndi 6:30. Still more madzi sanasegulidwe. Dr. David Mbewe afikapo kale ndito titaona ulendo umene utawuyamba chamma 6 o'clock. Imanena kuti 6 o'clock tayendera malo atatu, palibe malo ena ali onse tapeza makiosiki otsegula odine malo amodzi okha kuntunda ndikomwe tinapezako ndithu anthu atsegula madzi. I'm good people's como sound as a dimple. So sekelete mwetulite akungoti ndi madam. I'm good vibes. Zose zanganiza simple. Nsalimbikite satipule samachedo bekangani. Akufuna kwabwino tikuona Dr. David Mbewe akuimba sofoni ina amene ndithu akufuna kwabwino amene akuzungulira umeneku apereka nambala ya munthu amene amagulisa madzi pamenepa. Ndi imene akuimba nambala ndithu. 6 o'clock. Akuimba nambala ndithu. Akuimba nambala ndithu. Zomwe zikuchitika
titaona kuti foni imene lamya imene ikuchayidwa yomwe ili 5 minutes past 7 koma tikuona kuti pakumva kwa ine akuyankha kuti ayi malo amene watimene atisegule chani kodi 6 o'clock ndithu ndithu kuyesesa ndithu kupanga ndithu ndithu Hey, 7 o'clock now. Kiosiki yosasegulidwa, anthu nkumabwerera, makastoma kumabwerera okuti agule madzi. Zinthu zomwe zili zokhumudwitsa kwambiri. Kamanena yonji kumati aya dziko la Malawi ndi yotani kuti ndilosauka. Dziko la Malawi ndalama kulibe, pomwe ndithu ndi anthu amene amalembedwa ntchito zaboma, amene iwo samatha kulabadira ntchito yomwe iwo akutani kodi akugwira. Mkatikati mosalabadira ntchito yomwe iwo akugwira ndi nthawi yomwenso ndithu amakhala akuvutisanso anthu ena amene ndithu iwo amadalira madzi amenewa. Ngati tikunena pano 7 o'clock munthu anagona wopanda madzi, amayenera ndithu mwina past 6 azipita ku ntchito, atunge madzi oti azithandize asambe popita ku ntchito. Zifika ndithu walephera wala kupita ku ntchito chifukwa chonena kuti madzi amenewa ogulitsa madzi sakupezeka pamalo 7 o'clock. Koma tikafufuza nkumanena kuti water board inapo alemba ntchito inauza kunena kuti ikamati 6 o'clock azikhala madzi amenewa atatsegula, azikhala atayamba kuthandiza anthu. 6 o'clock kufika 10 o'clock atseke, 10 o'clock mmamawa atseke, azabwereso 3 o'clock 3 pm kuzatsekanso 6 o'clock. Koma mmene ndithu tayendera makiosiki ambiri palibe lo chithunzi chimene chocho palibepo. Anthu sakusegula madzi pa nthawi yomwe anagwirizana ndi water board, amene anagwirizana powalemba ntchito. Zimenezo sizikutani kodi sizikuchitika. Zomwe zikupanga ndithu affect anthu ammadera osiyanasiyana. Ndikukhulupirira kuti zimenezi sizingachitike kuno kokha, ndi madera ochuluka kwambiri. Wina around Lilongwe ino, osalinso around Lilongwe yokha ino, komanso tithaonera kuti kuzungulira dziko lino. Ndi zinthu zoyenera kuti tizikonze zinthu ngati zimenezi. Ngati talembedwa ntchito timakhala tikulandira ndithu ndalama misonkho kuchokera kwa Amalawi. Nthambi ya water board ndi nthambi imodzi ya boma. Ndalama zomwe ndithu zimagwirisira ntchito water board ni ndalama za boma ndithu. Ni ndalama za boma yomwenso ili misonkho ya Amalawi. Ndiye tikamalembedwa ntchito zosiyanasiyana tisaichepese ntchitoyo. Tisaichepese ntchitoyo kunena kuti ife kunoko tili kumbali sangati endere ndi ngakhale atiuza 6 koloko titha kumapita ku nthawi ina iliyonse yomwe tikutani kodi tingafune, chifukwa ndi kumbali kunoko sangati endere. Zimachitika ngati mmene zachitikira lero mwadzidzidzi kupezeka kuti a board chair akuyendera pa nthawi yomwe iweyo sunaganizirepo kunena kuti izizi zitani kodi zichitika. A board chair wamkulu wa Lilongwe water board ndi amene ndithu afika pamalo pano. Imene iyi ndithu ndi apa ndikunena pano ndi 4 minutes past 7. 4 minutes past 7.